Waac daaih sic, waac daaih faanx, gong-zoh haaix njiec maaz duqv hiaangx ndaanc. Saaux diev dongh nzienc fangx nyiemv huv nyiemv sanc nzuonx mungh daaih nziex yaangh. Waac daaih sic, waac daaih ndongc, gong-zoh haaix maaz duqv ndaanc zongx. Saaux diev dongh nzienc fangx nyiemv huv nyiemv sanc nzuonx mungh daaih songx yongc. Nzuonx guoqv taan ndaauh horc yangh ndongx, fungx guoqv sic ndaauh horc yimv cengx. Uv aav guoqv tien horc yangh jiouh ov, gong-zoh horc yangh weic sic cengx. Nzuonx guoqv taan ndaauh sueiv bienx ndongx, fungx guoqv sic ndaauh muoc yimv cengx. Uv aav guoqv tien faanx buov jouv, gong-zoh gong-cun weic sic cengx. Gong-zoh gong-cun mbeix weic sic cengx. Yienh guangc ndongc nziex sic zeiv gong-zoh haaix maaz, gong-zoh hengx zaaux bienx hengx sorngh bueix zaaux, morz hengx daanv bueix baac huv horn, sorngh hengx sorngh zanc hengx daanv. Zaangc siangx liuz nyic siangx jauv taanx dimv dimv diuv nditv nditv diuv oc. Siangx jauv taanx liuz nyic siangx zanc daaih yienc mongh liuz liuz lueic lueic nyienv zanc nzaanc nyic siangx nyienv zanc nzaanc saauc lengx zanc saauc lengx. Zuov gox haav sueiv lengx fongc nzaengc lengx nzienx faanx, yienc guangc ndongc nziex hengx zaaux fuoqv gueiv hiaangx ndaanc liuz nueiv zoih. Sic bienx nguaaic nguaaic baav ndongc saanc, saanc ngorc mbeix siang-bengx siang-siang yuonv muonv. Yienc guangc ndongc nziex daaih nzienc daaih nzic mbeix saanc huaanc, hic daaih nzic daaih nzienc saanc bienx huaanc. Daaih nzienc daaih nzic ni gueix mbeix ndienc siang, zorc sic naanc zongc zoih uv dongh tengx uv ndiouc. Zorc bienx mbeix aapv nzic mbeix cengx lorngh, hic aapv nzic guoqv ndaauh cengx hic saanc guix sin loh. Youh mbaih baengc, bieqc siang yaac saanc baac gamh, diex ciev ziex sic naamh maac ndaauh jiemv cengx oc saanc. Ndongc nzic hnaangx gorngv ziex sengx saanc guv laauh daav guv guv sengx siaauc cengx yuonx weic guv baav yuonx ndaauh. Saanc nyienc nzaeng zuonx hnoi sueih niuc zic mongv guv oc laauh. Saanc fongc liz ndaauh mbaeqc ndienh siangx, zorc saah baav yaauv hiongh eng muc ndaauh zingh waac dorh dorh saangh liangx jiex, youh paav zorc zorngv zongx bengx oc ndaauh hov hov oc hec. Weic lorh leiz guoqv mbaeqc ga'zic sic fongc zuqc zongh hiaang huov siangx ceng. Benx ziangh ndaanc bengx maac dorngx ndaauh buonc gorngv buonc mbaangc sengx daaih buonc guv sengx nyanc. Nzong waac fuqv muc zaax ndorngc tuv div loh ong taaih zuqc gaax sienx zongh haaix zongh ziangv saeng sienx sengx hnaangx gorngv juov siepv sic mbeix sic zienx saanc. Hnaangx gorngv juov buv nzuonx faanx, faanx hnaangx gorngv juov buv faanx, faanx mbaanh mienh ziex sengx nzuonx ziouc ndaanc. Mbaeqc aac, sengx zieqv mbaeqc duqv sengx, ziepc sengx zieqv taaih waaic naamh zaauh liz samx luc ziqv zoix buonv zaauh mbengc lorh hiaangx. Siouc nienh daamv daic mbeix hengh muc liangx luv lorh siou doz oix siuv hiaangx. Yaac se ziangx daaih baac hengh nyuoqc, mingh nziangh coqv zueiz satv ziqc yaangh. Meih nyienc caaiv bengx baac ndaanc, gaaix nziex moc baac gaamv nyiemv ndaanh ciangx. Ngorc zoic mbeix nyienc jaax mbeix huaang norqc nzic siang tien haac div ngorc weic qangx. Ziepc daaih mbeix duqv sic yaac gorx, junc sic nzie puh zeiv ngorc weic qangx. Sic naamh mbeix aeqv, cai ngorc hic diemx guaax diemv guaax lauh lorz diemv guaax nyaanc. Sic naamh cai ngorc hic njouh baengc njouh naamh njouh ni daav mbengh orn. Fongc lorz yaac sic ngorc ndaamv guoqv, i lorz yaac sic ngorc ndaamv dorngx. Yaac yaauc mbeix nziex sic mbeix sic nziex mbeix lorz daaux faanx mbeix sanc guaix zorngc horm liv huov nzuonx jiepv ndoh siangx. Wuonh soc jiem zaauh mbeix yaauc zorngh cengx mbueiz yuonx zaauh maaz nyiemv ziouc ndaanc. Qiex cengx buv bengx leiz samx loz, zengx sic buv bengx samx i guonx. Ong-zuqv zaangc zorc sienh nyienc zic sic bienh sanc lengx zic fongc yuanc. Zaangc zuqv mingh gengh samx nyienc baanc nyic lorngc duqv nueiv zeiv cong o mengh zorngh aav se gorx junc njienv njiec tengx wuonh mengh gorx sengx. Mengh gorx sengx sengx baac luonc joux, sengx sengx joux doz nyic lorngc bengx. Ga'lic gong-fu zorc baac daaih porv laanc san ndaauh maengc yauv yuanc. Nyienh jaax mbeix zaangc zuqc caanv guenc, zeqc ngorc gaax zaangc zuqc caanv sic ongx. Mbeix samx ndiouh mbeix lorz daaih mbeix laanh ndaauv fuoqc, fuoqv hiv sic naamh ndaauv siang o juov aac. Saam ndiouh mbenc loz daaih mbenc duqv fuoix duonx hiaangx yienh faanh daav ngaanv zengx hongx. Sic naamh caanv muonc jouh zorc nitc gengh yie hic buv donv nzaanx nziaanc. Liz liz mbenc laav laav mbenc liz saam njaatc. Sonv waac mbenc laav laav liz o nyeic. Hic liouc saam nienh bienh daic doqc bienh zoix u aa mienh i seix. Ndaamv-sueiv guoqv sueiv mbenc i miangh mbaamh zorc siaauc maaz zoix sueiv ndaaih orn siang-faix. Luv siang-fongx niangx mbenc siang-sieqv muonc ngorc sic tongx tien siou yietv nyeic. Siang-cun maaih daaih huv naamh nitc, haac cun maaih daaih huv nitc naamh. Maaih wuoqc nyic lorngh zoih sic siang-seng tien horc faanv o njoux liangh o maanc. Zaanh tien yie seng aa seng doz, yie seng seng doz sic naamh maaih gongx nzorng. Meih yuonx ndiev siang hiv nyic seng lorz maaz doz weih ndaauv. Hic sic maaz saanh gueix gorngv liangh muonz sorng sorng nzoih gorngv laamh. Liangh muonz sorng sorng nzoih haac gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc mbenc gorngv ziouc o ndaanc. Zoux se mingh doz ngorc mingh doz, buonv sic mingh loih ngorc mingh loih. Ninh loih ngorc loih zanc sic hoc lorh daaih fuoqv muonc nzueic gamh hoic. Zorqv saaux ziemh hiv gorngv wangc longx gengh, yaac saaux ziemh hiv liz nyic nzoih. Luv siang-fongx niangh taux daaih naaic nzic, sic naamh seng ziepc o, duqv sic o loih. Seng ziepc mbenc yiem yangh sic mbuo, sic zeiv doz ndaanc haac maac longc bueiv zaaux. Zaaux longc ziangx longc loih diex muonc jiem laanh zoix, muonc nyei jiem laanh zoix orv fangx, jiem laanh jiem laanh baaih longc zoix orv zoix lorh daaih jiem laanh cunx muonc zaangc. Zoix lorh dangx ndaauv muonc zaaux zaanh, lorh dangx ndaauv o. Zoix lorh gorngv dangx ndaauv muonc zaaux zaanh o, ziex nyei longc bueiv zaaux liz loih. Ninh baac zaaux zongx loih huonx ngorc, huonx ngorc yiemc yangh sic mbuo guaix. Huonx ngorc gorngv sic zeiv mbenc haaix ndaanc bengx maaz saanx. Huonx ngorc gorngv nyienx dongh se nyienx zeiv gongx nzorc. Nyienx zeiv nyienx zeiv sic zeiv gongx nzorc, orn hiaangx zaaux zeiv feix yuonx zaaux maaz, youc hiaangx guoqv gaaih gongx hoz loih o nyanc. Houc aqv. siouc sic, yuonx o zungv bengh, ceix haaix lorngx, hnamv nziex buoz ndaauv, nziex baeqv, ndortv mienh, se mongc jiex mongc guoqv, ziqv mongc, zungv siec gorn, saangv horngh meix saangv guonv nor, nzengc yangh aac, ngauh gorx, zungv guonv, hoc lorqc, naaic ndiev, baeqv bengh oc, bengh jienv, cietv bengh, maanc maa suqv hangh yaauc. Youh, faatv bengh oc, hec, gox gox, gaax siangx oc, zaiv oc. O, yie se mengh gorx hiv hoic hoic, baaix ceng cuqv sic haaix ndaanc loic, baaix ceng cuqv sic haaix orn weiv o, huv ngorc ndaaic nziv siaav wuonh toix. Juoz ndau gorx wuonh toix mengh gorx joux o, nyuv waangc seix ziqc haaix gaaix loic. O, nyic se mengh gorx hiv yongc yongc, baaix ceng gorx zuqc sic haaix ndaanc zongc, baaix ceng gorx zuqc sic haaix orn weiv o, huv ngorc ndaaic nziv siaav yuonh jongc. Ngau gorx gorx waanc waanc buc luonx joux o, seng seng joux doz lo guonh muonc. Yaauc nziv gaaix nzienc mengh gorx joux o, nyuv waangc seix ziqc haaix gaaix zongc. O, saanv se gorx mengh gorx hiv lienc lienc, baaix ceng gorx zuqc sic haaix ndaanc nzienc, baaix ceng gorx zuqc sic haaix orn weiv o, huv ngorc ndaaic nziv hiv jouh tienx. Ngau gorx lueiz seng seng buc luonx joux o, seng seng joux doz lo guonh bengx. Yaauc nziv gaaix nzienc mengh gorx joux, nyuv waangc seix ziqc haaix gaaix nzienc. O, sic seng mengh gorx hiv aav yaauc yaauc, camv baaix lo guonh bengx maaz ndaauv. Baaix ceng camv baaix gorx lo guonh sienx bengx maaz o, huv ngorc ndaaic nziv siaav yuonh ndaauv. Dongh corc sic naamh cin siou gaaiv o, gongc civ mbaaix mbaaix orn siang-saaux. Juoz ndau gorx wuonh toix mengh gorx joux o, nyuv waangc seix ziqc haaix gaaix ndaauv. O, saam hiec gorx taaix waaic ngorc camv baaix mbeih, huv ngorc ndaaic nziv hiv jouh tienx. Lueic meih seix ziqc ngorc camv maaz ngorc baaix ni. Mbeih se aav diemv zanc bengx ndau gorx muoz maanc cienx. Mbeih tienx muonc baac huv yaac se gorx lorngc camv baaix o, huv ngorc ndaaic nziv hiv jouh tienx. Saam hmz naaiv saam hmz, mbeih liqc saam hmz guonh lorngc camv baaix o, diemv nzoih bengx maaz huv sic naamh. Lorngc gorx ziouc saanx ngorc camv baaix. Huv ngorc ndaaic nziv yaac se gorx yiem daaih sien guaax sic naaic gorx hiv jouh tienx. Mbeih ndaanh zong sengx ziqc ngorc camv baaix o, saanx zauc muonc nguaaic jouh tienx bengx. Siang yuonh nyic se ngorc camv baaix o, diemv bengx lueic lueic hiaangx nzienh hnaangx. Sienh fongx nyic sengx ngorc camv baaix o, hongx njiec nyiemc nyiemc goiv lorngc saanx. Mbaeqc lueic ndengc loz sic ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Yaac se gorngv buv luv zongx beiz ngorc camv baaix. Yaac se gorngv hongx njiec nyiemc yiem goiv lorngh siouv sic, nziec goiv siouv sic saanx. Ong-mbuox sic njiec, yaac se gorngv zoih ndaanc njiec mbuox, ong-mbuox gorngv zoih ndaanc sic njiec, njiec mbuox zoih ndaanc sic, sic mbuo yaac se cin-cin sic njiec, maanc maanc sic mbuo zengx nqaauv. Sic naamh yietc mengh gorngv ndongc nzic, yaac se gorngv sic naamh zienh doic guaav dangv hoz doic bieqc faaux cin-cin sic njiec, maanc maanc sic mbuo. Maiv zaangc njaaux zong njaaux gorngv haaix njaaux jouh tien aqv jouh dic zaauv sic zaauv biouv siouc beng siouc jaav gorngv ndiqv beng guei orn ndiqv maaz guei ndaanc, yaac se gorngv yiem njang sic mbuo ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Maiv aqv, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Ga'zic yaac se fuqv muqv zuqc zongh hiaangx huoc siangx ceng beng ziangh gorngv haaix ndaanc beng maaz dorngx ndaanc buoz gorngv gorngv buonc waac sengx daaih. Buonc guv seng nyanc nzox waac fuqv muqv zaqc ndorngx tuv deix. Loz ong taaix zuqc gaax sienx gorngv zongx waac zongx ziangx saamv nyic sienx guv siev maiv gorngv baav horc sienx niangx. Ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Ga'zic siangx miuc lienc zaux dorngx waac sengx daaih dorngx saamv meix niangx hengx mbeix saamv nyic. Youz gauh sienx sic buoz lengh mborqv sengx daaih buoz gorngv juv haaix sic luqc njiec bengx maaz. Ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Maiv yienx ndorngc nyeic ndorngc saanc ceng zengc mengh guv zanc daaih doz lengh sic lengh buv duqv daaih tienx nzuonx. Zorqv bieqc nyungc waac youc bieqc sengx zic zorqv ndienh guv guonx aac youc ndienh guv leiz saamv ndienh laengz waangc. Ziangh tienx li tienx daaih faanh sienx sic baac ndaanv lueic ndengc luv sueiv jauv daaih guv zanc aac tienx fuqv div fuqv. Yangh gaanv sueiv fuqv gong nzox gamh zaaix sic njiec gamh zaaix sic mbuo gorngv wuonc nzienh sic ziex. Daaih doqc jiem njoux cien beng maanv maaz buv luqc zong bengx ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Maiv yaac se gorngv zengc nqaauv yienh nqaauv sou biouv yaac se gorngv zengc yunh zengc mengh gorngv hoic ndaanh aac camv faanv aac buv zong sic. Yaac se gorngv zong weic sic njiec cin cin sic njiec maanc maanc sic mbuo ngorc camv baaix diuh laaix nyei loz-ndie mbaeqc. Ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Liuz gorngv buonv fangx div ziv buonv dongh miuc waangc hnaangx yaauc siec ong fuqv muv siec daaih daaih waangc. Lueic miuc siec zingh guv gorngv daaih waangc mbuoqc huaax siev meiv wuov sienx siou niangx. Saax haux ndongc nziv guaan haux nyeic lorngx haux saax haux lengx. Ziv laangc ziv liouc gorngv wuonh laangc wuonh liouc gorngv fongc song guv yuonh siau ngorc camv baaix. Huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Ziangx gaax gorngv hoic tienx laauv div buonv guv daaih waangc hngc ndaangc caav se gorngv guangc fuqv lengh waangc jauv tienx aav lueic zuqv lueic lengh daaih waangc yaac se gorngv liz gaax mbengx daav mbengx dengh daaih waangc korngx hiv yongv zengx. Daav guaav qienx longc jaax jiez gorngv waangc muv niangx niangx waangc nzoh tienx ziangx waangc nzoh div ziangx gorngv youc ciex daaih ziqc gorngv fuqv hiv siev maiv. Jiem sien hongh sien aav siouv sien niangx niangx baac gaaix kaav gaaix daaih waangc gorngv ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Nguaaiv li haac gaax gorngv saan mengh yungh nzoih tuv div gorngv yungh hiuov guv mborqv fei saan daaih ziv daaih ndiev sien guoqv laengz ndaanv tuv div. Baav zaqc lorngh guon aav cuonx ndau tuv div gorngv cuonx gengh loz nyienh jiem gaang taaix sueiv gorngv waangc saan tongx senx ziouv suiv ziouv. Ndaangc zengx muoc zengx duqv muoz ziqc zengx yietc ndiouv gorngv sueiv daaih siouc lengx saax gorngv ngorc camv baaix. Huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Gaax li zongx sengx nguaaiv li zongx saan aav zongx weih saan mengh gorngv horpc luv zongx sengx. Ngorc camv baaix oc, huv ngorc ndaaih nzic hiv jouh tienx. Zuqc sic mbeix hnaangx nzienh ngorc hnaangx oc, haux guv guv ndaav siau daaih lorz oc, tienx huv hoc aac henv. Luv zongh mbeix mungv huov zoih cie mouz huov dangh zaanv oc, mouz youh zoih cie mouz youh. Cien qiex aac, mengh hiaang mbe siuv qiex oc huox. Siuv qiex oc huox, mbe siouv sic ziouc hiuonv uv zongv bengx oc ndaauv. Zaaux nzic mbe ceng nzic ceng lorngx oc hic. Mbe aaux nzic oc guoqv ndaauv hic ceng aac saanx. Mbe muonc nzic mbe zorqv dorngh aac lorngx bienh oc hiaangx. Saanx bienh yaauc tuv zengx qiex oc kuonx. Hoqc saangh mbe cong-mengh mongc ciex oc huox. Caanv muonc oc muqv weic mongc ciex oc yienx. Caanv muonc mbe ziqv mongc aac zuqc sic oc gorngv. Loz saanx huv ngorc oc hiv jiex oc pienx. Saaux hormh mbe saanx guonx aac hiv lienh lienx. Saaux hormh ngaux gorx oc hiv jiex oc tienx. Saanx guonx mbe nzimx nzimx aac hiaangx haaix oc dix. Ngaux gorx oc waanc waanc hiv jiex oc pienx. Saaux hormh mbe jiem doz aac nzuonx tienx oc haa. Zong guonx huaanc hiuv oc zoiv ndaanh oc nzienx. Hiaangx ndaanh mbe zong guonx aac nzoih yongc oc huv lorngh. Ndaix nzic oc hiv jiex oc pienx. Zorqv juoqv mbe faatv bengx oc bengx bienh oc hic. Youh juoqv oc faanv bengx bengx bienh oc hnaangx. Zuqc sic mbe hnaangx nzienh aac ngorc hnaangx oc hauz. Cien bengx maanc maaz oc soqv hnaangx oc yaauc. Saaux yaauc jiem doz mbe se aac sai ngaux gorx. Juoqv hnaangx saam buc oc caanv muonc oc nzienx. Duqv loih mbe yongc huv faanv bengx oc hic. Guv guv ndaix siangx oc daaih lorz oc tienx. Siouv sic mbe muonc nzienh aac ziouc nyunc oc daaih. Nyunc waangc ceqv yienx oc gorngv hiaangx oc muonc. Hiv sic youz jouh oc zuqc sic zoih daaih ngorc hic. Weic sic youz jouh oc buonv sic oc yienx ngorc. Weic zuqc sic mbe hnaangx nzienh ngorc hnaangx oc hauz. Mbe zong guonc huaanc hiuv oc hiaangx nzienh oc hnaangx. Fuqv luqc mbe zong bengx oc nzoih yongc oc huv ngorc. Ndaix nzic oc hiv jiex oc tienx. Tienx bengx mbe buv luqc hiv faanh aac faanh. Cien bengx maanc maaz oc zaamv nziec oc saanx. Yorc yaac saam faang mbe nyienx siangx oc ceng. Yiem yaangh gong cix oc huv sic oc naamh. Sic naamh mbe caanv muonc ziouc nyunc oc daaih. Nziex morc siou guai oc zaauv faanh oc waanc. Saaux ziex mbic zorqv saaux mbic zieqv qiex saanh njuonc oc guonx. Youc saaux ziex qiex oc ngauh gorx aac waanc. Saanh guonx mbic bienx tiemv oc sueih ngauh aac gorx. Guv guv jouh sengx oc gorngv tien oc ndoih. Cuqv buov naaiv nyic sic nzoih yongc oc huv. Diemv bengx huv ngorc oc siangx wuonh oc toix. Dongh corc mbic dorngh tien mbic dorngh dic siouc bengx oc maah. Buv orn gaax ziv wangv cien oc nienx. Fu-muv mbic saanx lorngc nienx maengx oc daaih. Ziangh saanh saang zoih oc nyuv waangc oc nzienx. Dorngh tien mbic siouc bengx oc gueiv ndaanx aac nueic. Cie nienx oc ziqc ziouc oc ziqc gaax oc hengx. Samx nzic luv ndaauv mbic nyienx gaux guonx. Janx zaeqv oc yongh haic ei heuc zaeqv naanc. Zongx sengx mbic mienx nzienh aac baac dorc waac. Saamv ndaauv liangx jiex oc siangx wuonh oc toix. Huv huv aac henv weic loix leiz guoqv ga'zic fu-muv zuqc zoqc hiaangx huoqc siangx ceng bengx ziangx oc hlaax ndaanx oc bengx maaz dorngh ndaanx oc buoz gorngv buonv waangh se daaih oc buonv guv aac se nyienx nzox waangc fu-muv zaah ndorngx tuv div loz taaix zuqc ga'sienh zongx waangc zongx ziangx oc saamv nyic cien guv ziex maaic oc baav horc oc sienx niangx yaac horngh sengx zongx oc duqv yongh oc hoc doz loih yongh hoc yietc maengx ndongc nziqc nyei gaaih ndaaih nziqc oc yienh nqaaux mengh sic yienh daaih sienh guaax oc sic naamh dongh tengx ndaauv siangx oc juoqv haangh oc gorngv saanv zaauh muonc nguaaic oc hiv jouh oc tien cuqv sic mbeih jouh tien aac tien bienh oc aengx buonv sic oc jouh dic oc div bengx oc lengc daaih hoic mbeih tien muonc aac tien bengx oc gorngv daaih hoic div fuqv oc div bengx oc haangh daaih hoic mbeih tien muonc aac lorngx zaux biouv daaih hoic div fuqv oc zaux wuonh oc sic wuonh sic mbeih wuonh biouv oc zaux doz aac loz guonc oc ndienx biouv mengh siang sengx oc guaav sic oc naamh mbaeqc siouv aac hiv ndaauv guonc siouv sienh oc bengx huv henv weic lorz leiz guoqv ga'zic siangx mi'aqv oc lienc zaauh dorngh waangh sengx daaih dorngh saamv oc meih niangh hengx mbengh saamv nyic youh gauh sienx sic buoqc lengh mborqv sengx daaih buoqc gorngv juov hlaax oc sic lungh njiec bengx maaz yaac horngh sengx zongx oc duqv yongh oc hoc doz loih yongh hoc yietc maengx ndongc nziqc nyeic gaaih ndaaih nziqc o, yienh nqaaux mengh sic, yaac se yienh daaih sienh guaax o, sic naamh dongh tengx ndaauv siang o, juov hnaangx o, gorngv mbe saan zaaux muonz nguaaiv o, hiv jouh o, tien zuqc sic mbe jouh tien aac, tien bienh o, aengx buonv sic jouh dic o, dic bengx o, lengc daaih hoic mbe tien muonz, tien bengx aac, gorngv daaih hoic dic fuqv o, dic bengx o, hnaangx daaih hoic mbe tien muonz, lorz zaux biouv daaih hoic dic fuqv o, zaux wuonh o, sic wuonh sic mbe wuonh biouv o, zaux doz aac, loz guonx aac, ndienh biouv maengx siang-sengx o, guaav sic o, naamh mbe siou sienx hiv ndaauv guonx ziouv sienx o, bengx huv leiz guv nguaaic liz haac gaaih saan mengh yungz nzoih, tuv dic yungz huov guv mborqv feix saan, daaih ziqv daaih liz sienx guv laengh ndaanh tuv dic baav zaqc lorngx guonx, cuonx ndaauv tuv dic o, cuonx gaengh o, loz nyanc yiemc ganh taaix suiv gorx waangh o, saan tong seng ziouc suiv ziouc ndaangc zengh muoc zengh duqv muoc o, zic zengh yietv liouh gorngv sueiv o, daic siec o, lengc saan yaac horngc sengx zongx o, duqv yongh o, doz loic yongh hoc yietc maengx ndongc nziqc nyeic gaaih ndaaih nziqc o, njang nqaaux mengh sic, yienh daaih sienh guaav sic naamh dongh tengx ndaauv siang o, juov hnaangx o, gorngv saan zaaux muonz nguaaiv o, hiv jouh o, tien zuqc sic mbe jouh tien o, tien bienh o, aengx buonv sic jouh dic o, dic bengx o, lengc daaih hoic mbe tien muonz, tien bengx aac, gorngv daaih hoic dic fuqv o, dic bengx o, hnaangx daaih hoic mbe tien muonz o, lorngx zaux biouv daaih hoic dic fuqv o, zaux wuonh o, sic wuonh sic mbe zaux doz loz guonx aac, ndienh biouv maengx siang-sengx o, guaav sic o, naamh hiv ndaauv guonx siouv sienh o, bengx huv nyiemv aac, buonc aac, buonc feix mbaamz, faaux daaih yietc ndongc gaax ziqv jiem nyienh o, jiem sic yaac se zuqv sic ziex guaav saauv guaav hnaangx weic ziqv dic nyienh, leiz faaux zaanv cih zong zuqv sic ziex, leiz se faaux sienh cih zong yaac se leiz sic ziex, leiz se faaux hiaangx cih zong, leiz faaux hiaangx yaac se guaav hnaangx daaih naamh siouv ni gaax muonc ndaauv siangx, siang dangx sienh guaav sic naamh leiz faaux sienh leiz sic ziex fuqv sic nyic sengx o, ndic mbaanx cueix cuotv hnyouv faanv fongc guonh guaav zeiv taaix guaav daaih lorz mengh gengh o, ngaanc dangx weic loic loz ciangh mbe joux naamh, joux ninh joux hengh joux waangc joux guienh joux zeiv o, joux dangh fongc songx orn huv ndoh ciangh mbe ceng zorc ni nzoih nzoih nzengc nzengc o, gorngv gorx ndorngx gorngv ziouc ndaanx. Gorngv ziqc waaic luc hanc nueiv ziouv ndoh ciangx, mbaeqc hiv saax gorx ndaangc loz saax nyaah hiv gueix njiec tien, zengv faanv gaux saan haac tongx. Mbaeqc ziouc jiex gorx bienv huaax gorx saan ceng gamh daaih doz yiemc mbaaux sic gaax gorx duqv nyienx maanc. Tien haav miev zieqc ceng, wuonv ziouc ceng o sengx. Lengc sic gorngv loic lamh, lengc sic lengc sic tien cuonx suv gorngv suv gorx gorx yaac se gorx laanh wuonv gux ndoih jiv waaic. Yongc hoc sic naaic maaih ceix gaih mengh sic gorx nyangv hiv tien fuqv gorx div fuqv. Yangh gaax naaiv sueih fuqv gong zoux fongx zaux gorx guanc zung dipc yaac se gorx yietv zeiz. Tongx doqc biaav weic sienx zuqc gaax se gorx orn zaangc liz ndaaux guanh guei gorx ziepc hmz mingh gorx ciangh sic gorx mengh nyatv. Ziepc hmz gorx ziv nyatv aqv jiem jaiv bungx hiaauc zeiv caux nyic sic suv gorx gorx saax ciangx liz noic. Tamv ziouc gorx hengx nyuoz huv huv hiv dongh zorv zengx o mengh. Huoc jiex jauv gorx sic laauc jaax sic laauc lengc fongx cin zuqc sic jiem buonv sic. Zengx nqaaux sienx sic duqv huv sic zengx nqaaux laav haangh wuonc sic siang weic lorz yienh gauv baav ziqc nyic. Qiex ceng saan ceng zengc faanv gaux nziex mor siouc guaix zauv faanv faanv ndaav njiec gorx yietv saan nzuonx daaih ceng. Dengh gaux nziv yietv nzoih lamh weic mbaamv gaav ziv jiem nyanc jiem sic. Yaac se gorx leiz se zuoqv sic ziex guaav saauv weic ziqc ziqc nyanc leiz faaux zanv zuoqv sic ziex leiz faaux sienx leiz sic ziex leiz faaux hnyangx daaih namv ziouv ni. Gaav muonc ndaaux siangx sin ziex i loix yaac se leiz se gorx faaux sienx ziouv jiem fongc buonv guaav zeiv taaix guaav daaih lorz mengh gengh ngaanc dangx baengh hinv yaac baengh hinv gorx noic zongx yietv ndiev gorx nyic lauv yaac se biaav weic sienx zuqc gaax sienx heuc leiz faanx corc caeqv gaaix. Yaac se gorx jiem nyanc jiem sic yaac se gorx hoic ndaanc yietv siaaux yietv wuonh ndoh ciangx caeqv gaaix mengh sic. Yaac se gorx zongc guoqv faanx ceng ziouv mouc gorx soqv gorngv laanh muonc ndaauv siangx. Yongc hoc sic nauc caeqv gaaix mengh sic yaac se nyaangc hiv sic fuqv gong zoux fongx zaux guanh zungh dimc yietv zeiv. Tong doz yaac se biaav weic sienx zuqc gaax se gorx orn zaangc deix ndaaux guanh gueix ziepc hmz mingh gorx ciangh sic naaic ziepc hmz ziv nyatv jiem jiex gorx bungx hiaauc. Zeiv caux nyic sic gorx soqv gorngv saax ciangx liz nueic baaix ceng yietv jinc ziangx saanx weic ndaaux nzuonx mienh gorx tamv ziouv hengx nyuoz. Huv huv hiv dongh zorv zengx o mengh oix jiex jauv sic laauc lengc. Jiex nyetv jiex se nyeic daaih sic naamh ziouc huonv zienh dorc guaav daaih hoc dorc bieiv faatv. Zaax njaaux yaac se zong njaaux, haaix njaaux yaac se cin cin sic yie maanc maanc yaac se saah div ziouc huonv weic ndaauh nzuonx weic en zoux ziouv yaac se jaax-fingx. Yaac se yaac bux yaac jaux yaac se daaih zorc leiz aengx sic naamh buonv sin daaih zorc caeqv gaaix mienh sic sengx jaux jaux zuqc hengx sengx jaux gorx waac yiem jaux buv waac sic naamh buonv sin daaih zorc. Oix daaih yaac se nyaah hiv sic fuqv yaac se gong nzoh aqv. Yaac se lomh meix yaac se oix daaih yaac se nyaah hiv tien fuqv diuc fuqv yangh kaax fuqv fuqv gong zoh. Yaac se fungx zaux guanh cong dingc yaac se yietv zeiv. Maiv longc diuh ndaangc aqv. Longc diuh ndaangc. Gux yietc diuh jaiv diuh an jienv. Hnyangx hiv tien fuqv gorx yietv gaaix feix tien baav horc gorx zaaux nziqc gong nzoh doz deix. sanc sic yaac lengc, se tiex gorngv ndongc duqv deix caa nyei miuc. Weic nzuonx zaux baac daav lauh ndengc, ni sic gorx baav leiz gorngv ngaanv nziex naaiv wuonc sic ninh zorqv hic, lengc liuz gorngv ngaanv nziex naaiv wuonc sic ninh zorqv hnaangx, dongh jaax tiex sorv hiaangx dinc dangc. Maiv maanc hiv maanc weic liangx saam nyiec jiex hiv jiex weic gorngv yie sic gaanc, ndaix nziex gorngv yie sanc nzuonx baaix cengx, hnyangx hiv gorngv tien fuqv yie gaaix, feix tien naaiv baav horc zaux nzic gong nzoh doh dix soqv soqv gorngv sueih loz mbuonx soqv soqv gorngv guv loz ndoih. Zanc zanc se tien fuqv yie gaaix, feix tien yie se baac horc zaux nzic gong nzoh, yie se hiuv siangx mienh mienh yie se njiec cie, ziec ziouv njiec cie ziouv mueiz njiec cie ziec ziouv njiec cie ziouv bun, yie cie ziec ziouv njiec cie ziouv la'daaih yietv daaih yie se ziec ziouv. Naaiv faam yie se nquenh youh yie se ziec zoix, yie se naaiv mbei yie se laanh muonh se oix daaih naaiv siangx yie se dorh jiv waaic. Hnyangx hiv dix fuqv gorngv yietv gaaix cuonx sanx mongv hux, zaux nzic gong nzoh doh deix sanc sic yaac lengc, se tiex gorngv ndongc duqv deix caa nyei miuc maengc. Ni sic gorngv baav leiz gorngv ngaanv nziex wuonc sic ninh zorqv hic, lengc liuz ngaanv nziex gorngv wuonc sic ninh zorqv, dongh jaax tiex sorv hiaangx dinc dangc. Maanc hiv maanc weic liangx saam nyietc, jiepv hiv gorngv jiepv weic yie sic gaanc. Zanc zanc mienh mienh njiec cie ziec ziouv njiec cie ziouv mueiz njiec cie ziec ziouv njiec cie ziouv bun daaih yietv nzuonx. Daaih nyeic yaac se ziouv zic, yaac se daaih faam nquenh youh zic ziouv nquenh nquenh yaac se ziouv zoix, yaac se laanh muonh guv doic yaac se jih weic qiv diuv yaac se yiem nyuoqc siuv zuov hmz sai yaac se oix daaih, daaih jaa yaac se naaiv mbei giuv normh. Fuqv yangh gaanv sueih fuqv gong nzoh. Mienh mienh maaih buonc sic singx maaih mengh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv yaac se zipv norqc. Jiem cie njiec jaax lungh cie njiec weic zinh zeiv mv zeiz hnoi yaac nyanc zinh. Tien fuqv zipv laengz yietv buangh biaa gorngx, dix fuqv zipv laengz yietv buangh biaa gorngx, yaac gengh zipv laengz yietv buangh biaa gorngx, sueih fuqv zipv laengz yietv buangh biaa gorngx. Yaac se naaiv mbei yaac se zinh zeiv nyanc zinh faah dangc jaax-ziouv. Yaac se naaiv yaac se biei weic fin-zouv jaa weic jaa-fin heuc leih faanh cor yaac se ceix gaaiv. Mengh tien diepc duoz nguaix guaax ciangh saan jienh mienv ih daaih hnoi ndaanh ndaauh siangx lauh lih wuonc zaux yietv mienh ih liuz, yietv mengh ndongh nziz yaac se ceix gaaiv mengh si yaac se oix daaih zong guoqv saan ceng zioux muonh. Suqv gorngx yaac se laanh muonh yaac se guv doic jih weic yaac se leih eix sic naamh oix daaih hnyangx hiv sic fuqv gong nzoh. Yaac se naaiv mbei guanh gong se sic fuqv gong nzoh, suqv gorngx guv doic jih weic se sueih mbuonx ndaauh siangx. Yaac se naaiv mbei yaac se ceng cuotv yaac se guanh cung dinc yietv zeiv hnoi fong sien duqv douc huaax dorh mingh. Yaac se naaiv biei weic fin-zouv biaa weic jaa-fin orn zaangc yaac se deix dauh guang guei 15 minh ciang sin mengh nyetv. Suqv gorngx yaac se 15 jiem jai bungx hiaauv suqv gorngx saa ciang linh mueic aqv. Taamh ziouv yaac se hengv jienh nyetv jienh se ih daaih yiem gen yaac se zaav zaangc nquenh youh zic ziouv. Tien fuqv dix fuqv yangh gaanv sueih fuqv gong nzoh, mienh mienh nquenh youh zic ziouv yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv. Jaa-fin yaac se lengh sic lengh buv duqv daav tien cuon saan ceng yaac se daaih doqc. Daaih jaa yaac se dimv guiex guv doic yaac se jih weic yaac se naaiv mbei yaac se faaux zaux gong nzoh. Guv muoc yaac se mengh hiaang, dimv guiex yaac se yietv luh yaac se sueiv waanv, dimv guiex m'bueix lienh huaa yaac se zaux zaanv, dimv guiex yaac se liouh lih yaac se nguaaz lorqc guv huaa meih dimv, dimv guiex baeqc zeiv nyaanh zinh. Yiem yangh sai-diex dimv guiex sic jien hueih wienv zorng daauh liz sic hongh zinh dimv guiex yaac se naaiv guanh cung dipc yaac se yietv zeiv yaac se oix daaih yaac se dimv guiex nangh guaa caaix benv. Dimv guiex daaih yietv laengz guiex daaih yietv njiec cie dimv guiex daaih nyeic zic binx dimv guiex yietv louh. Yaac se naaiv mbei faatv zaux gong zoh guv muoc mengh hungh yietv louh suiv wienv biaa bung liqc huaa diuv zaanv. Liouh lih nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh yiem yangh sai-diex sic jien hueih wienv. Yaac se daaih jaa dimv guiex. Yaac se naaiv mbei yaac se guanh cung dipc yaac se yietv zeiv. Yaac se daaih jaa dimv guiex nangh guaa yaac se caaix benv. Dimv guiex daaih yietv laengz guiex daaih yietv njiec cie mbaaih zoih dimv guiex daaih nyeic laengz guiex zoih daaih dimv guiex daaih faam. Dengv bieqc yietv louh faatv zauv gong-zoh gong-muoc mengh hungh yietc louh suiv wienv biaa bung lingc kuaax diuv zaanv liouh lingc waanc lorqc huv huaax mengh diuv baeqc zeiv yaac se nyaanh zingh. Dengv bieqc yaac se naaiv mbaeqv longh ndaaih faam yaac se zingh binc yaac se sumc gapv bung yaac jaax daic jaax yaac jaax diuv bieqc zorqv zengh mengh siouv zorqv zengh jinx leih eix sic nangc oix daaih jing bieqc yietv zeiv wuonh sou wuonh zorngx siangx sic baac caangh hiaangx sic baac corc. Zengh mengh zengh mengh seng gux ga'zix yaac se siang hiaang fuqv muc zuqc zong hiaang huov siangx ceng bengh ziangx haah ndaanh bengh maa dorngh ndaanh yaac se buoqc gorngv buonv waangh yaac se sengv daax buonv kuv se nyienh yaac se nzoh waangh fuqv muc zaqc ndorngc duqv dingx zinh zaeqc longh saan. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih zongx waangh zongx ziangx saapv nyic sienh gux siev meix yaac se loz ong taaix zengv daaih sienh zongx waangh zongx ziangx saapv nyic sienh gux siev meix. Baac horc sienh niangh zengh mengh zengh mengh seng gux yaac se naaiv se oix daaih biaa weic fin-zouv jaa-fin guanh cung dipc yaac se yietv zeiv. Zengh mengh zengh mengh seng gux weih si daav daav weih si weih leiz daav daav weih leiz seng gux daaih yietv seng gux daaih nyeic seng gux daaih faam seng caanv hoic fong sien duqc hoic duqc sien fong douc huaax yaac se oix daaih se naaiv mbaeqv yaac se bungx mengh yaac fong dingc. Zengh mengh seng gux ga'zix yaac se naaiv siangx miuc lienh zaux dorngh waangh seng daaix dorngh saapv mengh niangh. Heng mbeng saapv nyic youh gaux sien si buoqc lengh m'nborng sengx daaix buoqc gorngv juv hlaax siv luqc m'njih bengh maa zengh mengh zengh mengh yaac se seng gux. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se guanh cung dipc yietv zeiv seng gux yaac se oix daaih weih si daav daav weih si weih leiz daav daav se seng gux daaih yietv seng gux daaih nyeic seng gux daaih faam yaac se zinh binc wuov sai yiem ndau hopv duqv maah. Yaac se oix daaih yaac se seng gux yaac se daaih yietv yaac se zengh mengh zengh mengh seng gux yietv ndorngh nyeic ndorngh saam ceng yaac se zengh mengh yaac se kuh zaan yaac se daaih dongc lengh sic lengh buv duqv daav timv cuonx zorqv biei nyutc waangh. Youh bienh yaac se seng ziouv zorqv ndienx guv guon youh ndienx guv leiz saapv ndienx lengh waangh ziangh tien lih tien daav faatv faah ndaanh luc sueiv jaax daaih guv zaan tien fuqv diqc fuqv. Yaac ganh sueih fuqv gong-nzou gamh zaaix sic yiec wuonc nzienh sic zieqv daaih doqc jiem njiouc cien beng maanc maa buv lu yaac se zongx beng. Zengh mengh zengh mengh yaac se seng gux yaac se zuqc se oix daaih yaac se zengh nqaaux yietc nqaaux yaac se oix daaih yaac se zengh kaav yaac se mengh si. Zengh mengh yaac se hoic ndaanh se camv faanv yaac se buoz zong yaac se si. Yaac se naaiv zengh mengh seng gux yaac se guanh cung dipc yaac se yietv zeiv seng gux yaac se daaih yietv seng gux daaih nyeic seng gux weih si daav daav weih si weih leiz daav daav weih leiz seng gux daaih yietv seng gux daaih nyeic seng gux daaih faam ceng caanv hoic fong sien duqc douc huaax bungx mengh yaac fong dingc gen zengh mengh. Jinx naa san hinc gan uv sic suv sueix daav hanx yietc cauv nien lorz yiec cuv aav cic yic. Maiv fuqv naa sic yaac se zaaix jaax in binv guei in youz yic zuoqv faatv jingv jaax sien njuonx minc san yic bengh zeiv nien. Maiv sic yic yiec yaac se jiex yiec jiex yic jiex sic jinx naa san. Hinc naa gan naa buv aav hinc gan yaac se buv zih jiv sic sueih ei daav hanx. Maiv yaac se zaaix aav jaax se daav hanx yaac se hiong aav nien. Hiong aav yiec yaac se hiong aav sic yaac se zaaix jaax in binv guei in youz yic zuoqv muic dorngc jaax sien njuonx minc san yic. Maiv bengh aav zeiv nien yaac se jiex yiec jiex yic jiex sic jinx san siou yangh jienv hinc gan buv zih jiv sic sueih. Maiv daav hanx hiong nien hiong yiec hiong yic hiong sic zaaix jaax in binv guei in yaac se in naa zaaix ei jaax zih saan nien sux sueix sux jiex i laaic. Maiv gong aav douc jaax wuonx yinh naa din yaac se buv wangc zuqv san horc jaax cienh naa kouv cienh naa wuonx yaac se korv aav kouc o porx aac haaix aeqv yaac se mbev yinh naa din dorv aac daaux cic i sin haac minc jaax. Maiv jaax aav ciem yaac se gueiv zienx sin naaic siau sipv yaac se sic buv. Naaiv guanh cung dimc yietv zeiv maanc dorh haav ormx sueiv dorh muangh muangh dorh yietc pitv jaav yietv pitv siouc yietv waeqc, tim yietv waeqc dorh yietv zuqc jaav yietv zuqc siouc yietv zuqc tim yietv zuqc i bung horc nyienc daaih ziux horc haav daaih zaangc yietv zeiv. Guanh cung dimc wuonh sou wuonh zorngc douc huaav dorh mingh yaac se sic fuqv gong-nzou. Dorh mingh yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih kuei maah yaac se deic coux. Daav gaang yaac se deic coux yaac se kuei naah kiengh, yaac se bienx bung yaac se daic minc biaav weic fin-sou yaac se jaa-fin orn dangv leih daauh guangc gueic 15 minh qaqv sin. Mengh nyatv 15 zih nyatv jiem jai bungx hiauv zeiv cauv nyic sic suqv gorngv saa ciang lih noic ov. Yaac se baaix zingv yietv jin ciang saan weih ndaauh nzuonx tamv ziouv heiv nyuoqc. Yaac se naaiv jiem nyatv ih daaih jiuv norm yietv cie lungh limh nzuonx maa goiv sou goiv zorngc goiv batv goiv maanc. Yietv cie yietv diuh yietv baeqv nyic ziepc buonc luoqc ziepc faah ziepc luoqc buonc yaac se zoux maaih yietv cie. Yaac se sic fuqv gong-zoh weih en zoux ziouv jaa-fin. Yie mbuo yaac se caeqv gaanv mengh sic yuoqc zuangx sai yiem yangh sic mbungv daaih jaa. Mienh mienh maaih buonc siqv siqv maaih mengh nqoi siouv zipv maaih nqoi siouv zipv norm yaac se yietv cie lungh yinh nzuonx hlaax yietv diqc yietv baeqv yietc ziepc luoqc ziepc faah ziepc luoqc buonc dangh duqv mingh nziaauc yaac jaux torngv hlaax dangh yangh daav maanc bengh hlaangh, gong loih daav baac ndongc i loih daav baac heuc zuqc ceix yangh buh yangh jaux sic naamh gaax njouh yaac hingh. Maiv jaax mienh nqaeqv yaac haangh yiem buh yiem jaux forv dingc njouh ndau forv dingc njouh mueiz sic naamh mingh nziaauc cai baeng faatv ziangx oix daaih mengh gorngv sic guan guei yaac se 15 mingh ciang sin yaac se dongh huaax guanh sung dimc yietv zeiv dorh mingh yaac se biaa weic fin-zouv jaa-fin orn zaangc yaac se guan guei 15 mingh ciang sin aqv. Yie se mengh gorngv hiv faanx faanx, lienh zeiv gong-zoh haav ndaanx saanx, se gorngv lienh zeiv gong-zoh laaix wuonx zaaux o, sic zeiv gong-zoh laaix zaaux sic, morc haax wuonx sic hiv cin lorz tongx doz yaac se guangc waac zeuv yaac se naaic dongh leiz hiv guanh loz ziangh. Guanh daav meiv biaa weic jaa-fin wuonh mbaeqv nzuonx o, guanh daav 15 mingh meiv ciangv sin mengh nyetv 15, jiem jai bungx hnyauv zeiv cauv nyic sic soqv suqv meiv gorngv saah loz ziangh. Mengh hungh diuv guiex siou laengz biaa buv lingc kuaax diuv zaanv. Diuv guiex siou laengz yaac se liouh lih yaac se nguaaz lorz kuv huaa mueiz diuv. Diuv guiex siou laengz baeqc zeiv nyanc zieqc yiem yaangh sai-diex. Diuv guiex siou laengz yaac se sic jien hueic wienv zorc daauh liuz sic nyanc zieqc yaac se siou laengz siou norpc naamh guaa caaix benv daaih jaa. Diuv guiex daaih yietv siou laengz daaih yietv. Diuv guiex siou laengz daaih nyeic cunx guiex daaih nyeic. Diuv guiex siou laengz yaac se daaih faam cunx guiex yaac se daaih faam ziqc binc. Ziouc dim yaac se ziouc laengz yaac se ziouc tuix faanx yiem yaac se doic yaac siangx si baac caa hiaangx si yaac se baac corc.